Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tegnit-agi n beddemma, neɣ ɣer twerqet-agi n beddemma, ara d-yawin ɣef kra n lexbarat yessefraḥen, icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, ladɣa ayen yeɛnan tadrimt, aṭas n yedrimen ara d-ikecmen ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen ɣer la JSK. Tamezwarut, testenya yiwen n leɛqed gar la direction n la JSK akked Mobilis, sin ɣer-s, d yiwen n leɛqed diɣenni d Sonelgaz, llant diɣenni tkebbaniyin i izemren ad d-rnunt ar zdat, mebla diɣenni ma neḥseb-d idrimen i mahat ara d-ikecmen di la CAF, imi tessaweḍ ɣer le niveau-yakini n les demi-finales. U diɣenni iḍelli yeffeɣ-d di l'APW n Tizi Wezzu, anda yerza uselway n la JSK, Mass Crif Mellal, akked Nassim Ben Abderrahman, anemhal amatu, le directeur général n la JSK, rzan, mlalen-d Mass Yusef Awcic, aselway n ugraw aɣerfan n lwilaya, l'Assemblée populaire de wilaya, i iweɛden bac akkenni ad d-idibluki tamsalt n la subvention i tvuṭi l'APW i la JSK, 2 imelyaren i tvuṭi, mazal ur d-wwiḍen ara ɣer terbaɛt n la JSK, mazal ur wwiḍen ara, imahat ɣer la SSPA, imahat wwḍen ɣer CSA, umbeɛd CSA ur ten-tefki ara i la SSPA, axaṭer yella lqanun ɣef wayakini. Lmuhim, 2 imelyaren, normalement, ara iɛiwnen la JSK. D acu akken neẓra, nessen la procédure, généralement, le CSA d netta i ɣur d-trezzu la subvention, imi ara d-tini lwilaya neɣ l'APC neɣ n lwali, ad d-tekcem qbel ɣer CSA, axaṭer netta yesɛan la qualité d'association pour recevoir la subvention s yisem la JSK. Ma d la société, la société, elle est de droit privé, donc ur tezmir ara ad teṭṭef tadrimt n ddewla directement akkagi ɣer le compte bancaire. Akkagi i tettwassen zik, zik, asmi yella Mass Ḥanaci, akkagi i tetteddu. D'ailleurs, ǧǧan les CSA bac ad subventionner les sociétés-akini uqbel ad srifgent s yiferriwen-nsent, ad uɣalent de vraies sociétés professionnelles. Donc, voilà amek i tetteddu, ad d-nini kan diɣenni, kullec yettɛedday ɣef ufus n l'administration, le contrôleur financier, le trésorier, imi ara tili une subvention, si elle ne répond pas aux normes, l'administration n leqwanen ur tezmir ara ad tɛeddi la subvention-nni. Donc, voilà, nebɣa ad d-nawi akkagi ɣef temsalt-akini, ad d-nessefhem, ula ad d-nawi kan un exemple, ula diɣenni, Mass Yusef Awcic iweɛɛed diɣenni ad yefk 500 melyun de primes. D acu kan, ad d-nini diɣenni, les primes, président n l'APW, ma yefka la prime-akini, dima ad tɛeddi la même procédure, axaṭer akken neẓra nekkni, akken nessen ar tura, neẓra ma tbeddel la réglementation, neẓra kan diɣenni, amek i s-qqaren, le concours-nni du village le plus propre, akka i tetteddu. Amek i tetteddu? Tudrin ara d-yufraren, ad sent-fken des programmes prioritaires sur la cagnotte, le président n l'APW akked tin lwali. Anda kul yiwen ad, généralement, asmi tebda, c'est le président de l'APW sur sa cagnotte personnelle, yella ad ifek 2 imelyaren i teswiɛt-nni, beṭṭun-ten, c'est des programmes spéciaux i tudrin ara d-yufraren. Mais les programmes-nni mačči d idrimen ara awint tudrin, ad awint, kul yiwet terbeḥ 900 melyun, par exemple, ad d-tawi une fiche technique bac ad d-taɣ atracteur, ad d-taɣ akamyun, ad xedmen abrid, anda ad s-finansin i les prioritaires. Mi idrimen ulac, axaṭer am le président de l'APW, am lwali, ur sɛan ara un compte bancaire. Le compte bancaire-nsen, c'est le trésorier de la wilaya, c'est le contrôleur financier, d nutni i yestenyayen bac ad sɛeddin idrimen. Donc, nebɣa ad d-nessefhem à peu près amek i d-nefhem, imi ça a parlé de blocage, déblocage. Donc, imi d-wwin, nnan-ak, ils vont débloquer, surfet ad d-ssaliɣ la photo i d-yeffɣen, voilà. Donc, une subvention de l'APW à la JSK bloquée, le président Aouchiche promet d'intervenir. Voilà, nebɣa ad d-nawi awal akkenni pour préciser belli, donc, il y a un blocage quelque part, ur t-id-nnan ara, ur d-nnan ara anda yella le blocage akkenni exactement. Est-ce que c'est au niveau de l'administration ? Est-ce que c'est au niveau du CSA ? Neɣ d acu nniḍen, ur neẓri ara, deg wussan i d-iteddun, mebla ccek ad d-ibin. Mais ayen yessefraḥen akka win i d-nniɣ, c'est que tura ttilint-d akka les conventions i testenyi la JSK, uɣalent. D acu, ussan-agi iɛeddan diɣenni, Crif Mellal yenna-d nettraǧu toujours la convention ad tt-nɛiwed deg Cosider. Apparemment Cosider mazal ur d-terri ara lwelha ar wayakini. Akken teẓram niqal diɣenni la JSK tettɛawan-itt Cevital. Diɣenni ur d-iban ara ussan-akini yisem n Cevital. Ur neẓri ara akkit leḥwayeǧ-akini, mais l'essentiel, Mobilis atan ad tɛiwen, Sonelgaz ad tɛiwen, u diɣenni la JSK s dderɛ-is ad d-tawi yiwet la prime di la coupe de la CAF akini. Déjà qqaren elle est consistante, waḥed 600 000 les dollars neɣ acḥal, imi tewweḍ ɣer les demi-finales. Voilà, normalement d waki i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Ad nuɣal akkit d yiwet tedwilt, ad nawi akkit ɣef leḥwayeǧ akini di sridat i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.